Tadi bini bagaluik tu sorang. Pek yang, pek yang, pek yang. Tu angko ah. Awak iyolah. Tarakos tangkon. Iyo dah, ko dah. Baru kon siko yo. Iyo dah. Ati-ati jo lah. Beko ko ado urang nan mamangan-mangan kawan beko di ujuang jalan tu ah. Ah, tu, baa sampai ko dah? Tarimo jo lah. Baa tu dah? Masalah awak baru sudah kanai tangan lo di situ ro, kawan. Mokasih rokok yo. Ayolah dah. Lele dah, rokok dah kanai tangan lo liak. Sajak denai mulai putuih cinto, sajak itu pulo kenal ayah ah. Mukasuik hati lupokan pajako, tapi tabayang juo. Takarajoan karajo setan, putuih cinto lari ka minuman. Dek denai ko nan kurang iman, mangko setan maagiah jalan. Ako kama madok jalan pulang? Belok kida, belok suok. Kok ka kida, masuak banda. Kok ka suok, kok tangah iyo, kama. Aluh lah. Angkayo luruih dah banda. Partamonyo ingin cubo-cubo, katagiahan ingin taruih manonohnyo. Di dalam boto ado wajah pajako, lah stres jo urang gilo. Cai ko bana nan denai rasokan, kau tinggalkan denai di tangah jalan, kau putuskan tanpa alasan, kajang-kajang kanai urek sawan. Eh, Jan, sajak bilo tonggak listrik ko rabah ko? Ndak ado tonggak listrik rabah doh. Waang tu yang dalang kapalo ang teleng ti iyo rabah tonggak listrik nampak dek ang. Cubo ang luruihan kapalo ang, luruih tonggak listrik tu mah. Ai, ai, eh. Jikok takana wakatu dulu, inyo sayang denai, I love you. Inyo kanyang den gigi ampu, dalam hati tutuaklah dek lu. Apo bana salah ambo ko, mangko babuek cando iko? Dulu inyo pernah bakato, awak ajo jadi awaknyo. Buayo. Dulu kami pernah berjanji, kandang jawi manjadi saksi. Lah tertulis nama kami berdua, Jawi Jamilah Budi. Woi, waang ka waang jo baru lai. Manggaduah je. Malewa jo angkau malam ko, dikunyah ang den tu ko. Awas setan nantu kuntilanak, ndak takuik lewat dek awak salah tu mah. Awak nan takuik mancaliak amak tu. Oh, jadi ang samo nan nyo hantu. Utang rokok satang mah. Ndak ado carito, utang ka patang alun ang bayia lai. Awak patah ati, Mak. Baru sabulan ko wak mabuaknyo. Jadi jo mabuak ko ang bayia utang ah? Tananglah, Mak. Wak mabuak taruih, beko kan banyak boto tu. Ah, tu? Wak jua boto tu, tu wak bayia utang wak sado-sado ka, Mak. Oh, iyo juo, Mak, yo? Ah, kini rokok sabatang lu yo, Mak. Indak. Kutanam cinta dikhianati, kutanam kasih diselingkuhi, kutanam sayang dicuekin, dan kutanam kawin diceraiin. Akhirnya kutanam lado, bawang, sapadeh, langkueh, kunik, sarai, pucuak parancih, dan terakhir batang pisang. Untuk mengenang kekasihku yang pergi sama orang. Untuk dia diimbau di batang pisang tu. Jo paja tu, gai. payuang baduo. Wakatu itu hujan labek sakali, kito bataduah di bawah umpun pisang. Hujan tambah ladek, adiak manggaretek. Muko adiak pucek, dek paruik alun basumbek. Adiak berang-berang mahoyak umpun pisang, diak kanduang pisang jatuah satandan. Kito baduo galak kajang, dek paruik litak kito pupuah sampai kanyang. Sasudah kanyang, adiak langsuang pulang. SMP diak sudah makan pulang. Tapi kini diak, apo nan tajadi? Kain tajabuah dicilok urang. Tapi kini diak, apo nan tajadi? Cindua takacau, garobak ilang. Oh, Martina. Kama garobak jo nyo? Mako tega Imar putiah ajo. Karena bukan ku menolakmu untuk mencintaiku. Tetapi lihat dulu siapa dirimu, Kanda. Urang-urang tu tu, Ba. Iyo, Kanda. Eh, sembarang aja deh. Engkau begini, aku begitu. Sama saja. Itu lagu Pururi, Kanda. Sadorong lah tahu tu, Ba. Tapi mangapa putiah aja? Yo, ajo tu baselingkuh tu, yo. Fitnah. Sino bacewek, situ bacewek lo, situ bacewek lo. Fitnah. Kecek ajo, ajo surang bisa selingkuh. Wak bisa lo. Pecahkan saja semuanya, biar rame. Oh, Martina, adiak Maradona, anak Martini. Manga kini diak sapayuang bajauah hati. Oh, Martina, adiak Mariati, anak Marliuih. Manga kini diak sapayuang ditembak patuih. Tarang adiak ka balaki jo urang, adiak lupo janji di bawah umpun pisang. Ajo! Imar! Akhirnya kau datang lagi, kekasihku. Ajo tahu Imar tu cinta ka Ajo, mako Imar baliak dah. Bukan, Kanda. Imar tu kamari mintak baju, Hah? sepatu, Hah? jam tangan, Banyak lah. sarawa, Hah? HP. Jangan. Nan Imar balian sadonyo tu, ah. Kanda kan dulu paminta. Mado sembahyang je. Jadi, balian sadonyo tu ka Imar. Awak lah putuih mah. Sudah dah, Gary mintak lo liak. Koa. Nah, gitu dong, anak pintar. Baa caro lai koa? Eh, iyo ajo lupo, Diak. Sabuah cinta dulu tu. Sasudah Imar pulang dari parak pisang. Urang nan punyo pisang, Diak, datang berang-berang. Inyo mintak ganti 300.000. Mar. Ah, jadi baa masalah pitih ko, ah? Ka Imar ganti ndak? Kok ndak pulangnyo baju ajo lah, mah. Eh, manga lo Imar nan mangganti? Eh, tantu yo, Imar sato makan pisang tu, mah. Ajo sato lo makannyo. Imar punya banyak makan, satandan duo incik ajo dapeknyo. Ah, ko, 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 baju ko, ah. Ambiak lah. Benar kata orang, jika pacar pergi ke udara, kejarlah dengan pesawat. Jika pacar pergi ke laut, kejarlah dengan perahu. Tapi kalau pacar pergi sama orang lain, Kejar dengan kayu, lakak kapalo e bae jo batu, hantam jo kayu, cari nan baru. Alah. Yo, you stand by me. Manggalehlah wak, guys. You know rutiang? I am not jual ikan tabek. Because it is it. I am tajual ikan pukek. You know? Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Baitu karajonyo. Tukang lauak. Baitulah caronyo. Tukang lauak. Baitulah modelnyo. Tukang lauak. Baitulah gayanyo. Lauak, lauak, lauak. Yeah, come on. Lah hilia mudiak denai mancari karajo. Ijazah S3 taraso indak baguno. Pantang manyarah denai indak putuih aso. Pai ka pasa den onggok lauak den jojo. Lah. Iko carito tantang urang manggaleh lauak. Walaupun baun busuak tapi dakek jo induak-induak. Tapi nan penting bana, iyolah pitih masuak. Kalau indak laku lauak di es yo untuak bisuak. Denai manggaleh dari pagi yo sampai patang. Kalau indak habih barati galeh den tauncang. Jikok habih galeh saparo untuak bayia utang, saparonyo lai untuak bali kapa tabang. Balilah lauak wak diak. Ye, mato lauak e lah sirah. Tantu iyo mato e sirah, dek tadi malam wek e batanggang. Yo. Ih. Lah bunda je, yo. Busuak e lai. Lauak sudah baes tantu, yo. Bau nu dah busuak. Wow, bato. Usahlah mangecek, adiak usahlah mancacek. Kok nak mambali, pailah capek, pado den lambuang ka dalam tabek. Alah buang tu, Yuang. Wak dagang bolo, lauak maco, sidi maco, layang maco. Atuk salah cakap. Iyo. Betul, betul, betul. Sorak basorak di tangah pasa. Walau bau nanyah pede aja. Ado gambolo, ado capa. Ado guriga, ado bada. Ado lauak panjang, ado lauak pendek. Ado lauak gadang, ado lauak ngene. Iyo macam-macam urang nan mambali. Dari induak-induak sampai anak gadih. Bara lauak cepak? Sibu, sibu, sibu. Maha bana, Pak. Moto, moto, moto. Bisa kurang dapat? Eh, ambiak lah sapiah lai. Makasih ya, Pak. Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Baitu karajonyo. Tukang lauak. Baitulah caronyo. Tukang lauak. Baitulah modelnyo. Tukang lauak. Baitulah gayanyo. Lauak, lauak, lauak. Yeah, come on. Lah hilia mudiak denai mancari karajo. Ijazah S3 taraso indak baguno. Pantang manyarah denai indak putuih aso. Pai ka pasa den onggok lauak den jojo. Lah. Iko carito tantang urang manggaleh lauak. Walaupun baun busuak tapi dakek jo induak-induak. Tapi nan penting bana, iyolah pitih masuak. Kalau indak laku lauak di es yo untuak bisuak. Denai manggaleh dari pagi yo sampai patang. Kalau indak habih barati galeh den tauncang. Jikok habih galeh saparo untuak bayia utang, saparonyo lai untuak bali kapa tabang. Balilah lauak wak diak. Ye, mato lauak e lah sirah. Tantu iyo mato e sirah, dek tadi malam wek e batanggang. Yo. Ih. Lah bunda je, yo. Busuak e lai. Lauak sudah baes tantu, yo. Bau nu dah busuak. Wow, bato. Usahlah mangecek, adiak usahlah mancacek. Kok nak mambali, pailah capek, pado den lambuang ka dalam tabek. Alah buang tu, Yuang. Wak dagang bolo, lauak maco, sidi maco, layang maco. Atuk salah cakap. Iyo. Betul, betul, betul. Sorak basorak di tangah pasa. Walau bau nanyah pede aja. Ado gambolo, ado capa. Ado guriga, ado bada. Ado lauak panjang, ado lauak pendek. Ado lauak gadang, ado lauak ngene. Iyo macam-macam urang nan mambali. Dari induak-induak sampai anak gadih. Bara lauak cepak? Sibu, sibu, sibu. Maha bana, Pak. Moto, moto, moto. Bisa kurang dapat? Eh, ambiak lah sapiah lai. Makasih ya, Pak. Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi basahi jo aia garam. Anggok di anggok yo lauak di ateh daun. Au. Rambi si rambi. Balayahlah biduak. Balayahlah biduak ka Pulau Angso Duo. Mambaok urang nan den cinto. Dadah, Jo. Dewi, kama? Ah, batingga Jo, Jo surang. Cari rumah lah, kamarilah, Jo. Kok jalur urang pandai baranang tu, ah. Teh naik jo, teh pagat tu, eh. Kalau iyo Jo cinta ka Dewi, buktikanlah cinta Jo tu. Ambuihlah lauik tu. Oh, nio bukti baso Ajo cinta ka Dewi. Jadi, Ajo buktian, Ajo be mambuah, tananglah Dewi. Yo, capeklah kamari. Bendene, mah. Eh, tingga jo lah Jo siko. Dewi, I can stop. Ku takkan pernah berhenti mencintaimu. Tagak duduak mancangkuang bagolek, hanya dirimu yang terbayang, walau agak perboden gai akan kutampuah jenyeh, karena begitu besarnya cintaku kepadamu. Oi, diak kanduang. Ah, lah ditilang ajo jo polisi-polisi cinta, piak. Dewi, no smoking. Area SPBU beko tapanggang. Karena api cinta dapat membara, angek-angek ganggam baro. Ini bukan rayuan, ini bukan gombal, karena dirimu selalu ada di hatiku. I love you, Dewi, I love you, baby. Oi, diak sayang, cinto Ajo kabake Dewi, bakcando jangguik pulang ka daguak, bakcando nasi pulang ka pariuak, bakcando karambiah dipanjek baruak. Jo itu bana cintonyo Ajo, indak ka mungkin tabagi duo. Hanya dirimu, dirimu jenyeh di hati Ajo. Halo. Ah. Ah, tu. Pulau Pandan jauah di tangah, di baliak Pulau Sanso Duo. Adiak jauah di tangah, maleh Ajo situ doh. Gara-gara umang-umang piak tingga Ajo. Ah, lah jaleh Ajo manggaleh langkitang mah. Kan Ajo maumang rupiah lai. Ah, dek barah kaki Ajo mangayuah sampan. Rupiah Ajo ngarati doh. Ah, baa Ajo lai. Apakah kau tasangkuik di lubang ambai-ambai, piak? Oh no. Dewi nak minta langkitang doh. Langkitang jo ambai-ambai. Selamat tinggal, sayang. Goodbye. Dewi, singgahlah parkir di hatiku, karena cintamu bebas parkir. Kalau urang lain mambayia sibu, karena dirimu selalu ada di tempat hatiku. Jadi, kama takana dek Dewi parkir, parkir je lah. Ajo siap manjadi tukang parkir untuak hatimu. Ah, kiri, kiri, kiri. Bawa kanan stek. Ah, tu pas. Dewi, kau bagaikan gitar Spanyol. Dentakan di C tibo di D. Dentakan di D tibo di A mayor. Nak masuak je deh. Karena cinta membutuhkan melodi-melodi cinta yang indah, Dewi. Oi, diak kan, eh, kama pi tu? Alah, alun masuak. Oi, diak kanduang. Cinto Ajo kabake Dewi, bakcando jangguik pulang ka daguak, bakcando nasi pulang ka pariuak, bakcando karambiah dipanjek baruak. Co itu bana cintonyo Ajo, indak ka mungkin terbagi duo. Hanyo dirimu di hati Ajo. I can't stop loving you. Always to love you, Taroro. Still loving you, Bon Jovi nan manyanyi. Cinta ini membunuhku dan nasib nan malaguan. Cintaku maningga di Potang Duyan. Tu lagu sia tu, Jo? Alun ado lagu lai doh, Piak. Ah, tunggu talai. Baa ko lamo nak Dewi di pulau. Kalau bataluah katuang, Piak. Yo, Ajo tu lah cinta ka Dewi lai. Baa jo Ajo untuk mengungkapkan perasaan Ajo ka Piak lai. Disuruah baranak di rumah mah namo ado, cinta lo namo itu. Cinta cukup satu. Yo, semingguan 1000. Musik habis. Bayar. Dalang. Kamera 360, hati-hati bisa. satakicuah. Muko baserak jadi ancak, muko petak jadi baserak, muko batonyong tambah ancak, muko bulek tambah lonjong. Ye, 360. Dan ada kamera terbaru, 380. Dan ada juga yang lebih terbaru lagi, 3000. Dan ada nan paling mantap, tigo molek. Ya. Adiak ancak, muko lah baedit, dek pakai kamera 360. Adiak ancak, muko lah baedit, dek pakai kamera 360. Oke. Aduh, apa ini? Kenapa aku terkicur? Mula-mulanya dia tidak seperti ini, tapi ketika aku lihat aslinya, wow, wow. Kok dalam kotak konten barasi 10. Kok nan asli, ondeh, awak lah takicuah. Di kotak putiah, asli itam. Bilo basuo, jadilah salah paham. Ndak weh, ege tu. Iko adiak nan dalam kotak tu tu. Mako batuka bantuak ah. Aduh. Indak takah nan dipoto bantuak ado, ko lubang iduang adiak gadang bantuak ah. Dipoto ngenek je, mancuang lo tu. Wah. Uda indak malarang adiak lah pakai kamera, tapi tiok basuo acok taibo hati Uda. Di kotak ancak, asli lah baserak. Iyo lo cakak punduang, nan kanai linyak. Diak. Oi. Iko mano adiak nan dalam kotak tu tu? Tantu lah, Yes. Baa ka batuka bantuak eh? Rabun cuma tu ajo. Ndak soman lo, Piak. Cuma tu ajo rabun mah. Di kotak putiah, baa di siko kalam je. Ayo, kan iko ga. Kok dalam kotak, oh, ayo, sabana sege. Kok nan asli, oh, ayo, deh, deh. Di kotak imut, asli lah amit-amit. Bilo basuo, jadilah amut-amut. Deh, wai, deh, deh, wai. Adiak ko, wai, oh, ya batuka, ya patang ko balimeh nampak di dalam kotak tu, ko iko, ayu, ya ndak batuka je. Tu jariah bana jo mancari adiak ko. Baa nak ka jariah ajo, Piak, di kotak gitu segeh, mana rambutmu yang lurus tu, Piak, mana idungmu yang mancung tu, Piak, mana gigimu yang, eh, ndak mancung gigi dah. Tu batuka je, kan ajo. 360 ajo. Yo tu nak jan acok-acok nak pakai kamera 360 tu diedit, taruih muko adiak, kecewa hati ajo. Adiak ni rancak lo ajo. aku jadi galau, bila terkenang di kau dalam mimpi cok mangigau. Nursi aku panggil engkau, kok makan kini lah kurang, jarang mandi baun katapang, sunguik kini mulai panjang, lah acok mangecek surang. Amuah dalang bantuak e ko mah. Alah, dalang, Pak. Aduh, Pak, tanyo jan awak lai, lah mangecek surang awak, Pak, jan, Pak, Pak. Oh, mangecek surang ah tadi tu, kecek tu jan mangecek. Awak ngecek surang aja. Oh, yo, taruihlah. Iyo, adiak bakandak, ndak ado carito, indak tapaso denai maminjam ka tukang julo-julo tembak. Apolah salah aku ini, hingga kau tinggal sendiri, kini engkau telah pergi. Sakitnya tu di sini.